Ur ttaggadut. Ur ttaggadut, ur ttaggadut, ay at leɛraḍ, ay irgazen ibaḥanen imelḥanen. Ur d-usiɣ ara ar dagi nekkini akken ad wen-iniɣ kkret ad txedmem la révolution. Ẓriɣ ur txeddmem ara la révolution. Ssneɣ-ken, ula d nekk am kenwi lḥaqiqa, ḥemmleɣ kan ciṭuḥ n seksu d tɣeddiwt, ciṭuḥ n lbirra, mi acu tebɣiḍ. Tagi ɣef yiwen kan akkenni. Yiwen yekcem ɣer ubulanji ad d-yaɣ aɣrum. Yenna-yas awi-d tabagiṭ. Yefka-yas-d tabagiṭ ubulanji, winna iger afus-is ar lǧib akken ad d-ijbed idrimen, akken ad ixelleṣ. Mi akken kan iger afus-is ar lǧib, yennul ul-is dɣa yeɣli. Yeɣli, idrimen wezzɛen i lqaɛa. Ṭum, ṭum, ṭum. Ttecruruden sya u sya. Aɣrum-nni yeɣli. Yeɣli urgaz-nni, ɣlin yidrimen-nni, yeɣli uɣrum-nni, abulanji yettwali. Idrimen ɣlin, aɣrum yeɣli, winna yettmettat. Attan a baba tiyita. Ah, tura amek ara yexdem ubulanji? Wellah ma yeẓra akk amek ara yexdem. Amek tura? Ur yeẓri ara. Meqqret ddeɛwa. Yiwen yettmettat, aɣrum yeɣli, idrimen-nni ttciruruden, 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 ggumman akk ad ḥebsen.